Lespeki, prisiri, odi. Di mundeneti 24 fu april 2017, STVS Nyunsu taki so. A permisi, vergunning fu hori a protestmanifestatie tamara fu pisi fu wrokoman orga, oppositie, nanga burgercollectief langa tide gi den man di ben go na commissaris Mike Nerkust kantoro, makandra nanga bigi fisi fu korps politie, nanga vertegenwoordigers fu actievoering, den ben panya a boskopu, a nyunsu gi nyunsuman. Skowtu sori den sma di wani demo taki den tapu a foto sowan fasi taki den no e libi olo, den no e libi okasi fu faya ati sma, efu were den sma, go broko tra sma sani, efu wenkri, efu oso. Dati meki den e begi nanga anu tapu den ati, tak' suma go demo, meki a demo wan fasi di lespeki, di e luku taki yu no broko tra sma sani, nanga yu no gi sma mankeri. DC Nerkust ferteri tak' na skowtu ben gi rai nanga sori taki ofa a foto mus seti sowan fasi taki a protestmars kan waka. Den bondru fu oppositionele partijen, den oppositiepartij, hori wan nyunsuman konferensi tide fu waka go miti a dei fu 20, dati wani taki tra mun mei, na protestdemonstratie e go de na Onafhankelijkheidsplein. A so Chandrikapersad Santokhi, ambrabasi fu VHP, ben ferteri. Dati wani taki den kisi a permisi, na fu wakti nomo fu luku o tyari satra 20 fu mei 2017 e tyari. Polytechnisch College fu Sranan e bigin wan bachelorsopleiding dati fu meteorologie nanga hydrologie. 20 wrokoman fu ministeria fu Openbare Werken nanga Transport Communicatie e go teki en. Ruiz Kartoredjo e wroko gi a PTC, na en e hari a project disi leki wan loko fu meki a skoro disi den e go teki 4 yari, fu meki bradi ede sabiman ini den afersi fu meteorologie nanga hydrologie. A marki, dati yu e ferstan krin, na fu meki moro bradi ede sabiman kon de na ministeria di mu luku den afersi disi ini wi kondre. Mata, a ingi kondre na Para, e teki neti meki dei fu meki wan spaarfonds. A spaarfonds disi Apatu e go abi na marki fu feni moni, bika sondro moni yu no man du no wan sani, fu opo project ini Mata. Ma fu meki a spaar waka wan krin fu dei faya, taki sma no e sususu taki mi poti ma mi no sabi pe a go, na en teki efu disi dati, dan den teki De Schakel di abi nen ini den afersi disi fu bondru sma, spesrutu sma moni, coöperatie fasi. Jennifer Vreedzaam, en na DNA-lid, memre fesi nanga mofo fu Para, den broko busi meki a doro so fara taki a fonsu disi, a spaarpot disi kan meki nanga a yepi fu Schakel. Na wan moi sani taki Schakel e sori den sma disi fa fu skakri, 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 meki a keti kon langa, ma a keti no mus koti, a keti no mus swaki, meki a heri pasi fu a keti musu tranga. Na a srefi okasi, na a srefi okasi SZF, Staatsziekenfonds, ben de na a kondre fu kruderi basiszorgverzekering gi den sma. Ricky Kromodihardjo, en na driko fu SZF, ben sori den sma taki granlanti e lasi sribi teki neti meki dei fu meki a doro so fara taki SZF e dyaranti taki ati-oso, datra nanga dresi yepi de. Grantangi di ben teki ten nanga moiti fu sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti, a srefi yuru, poti sturu sidon arki, fu solanga psa wan persiri neti moro fara, meki mi yere soso bun nyunsu fu yu. Kuneti, tan bun.